Şimdi yapısal olarak tabii body mass index'in de yüksek. Şimdi bir anda zayıflamanı bekleyemiyoruz. Uyku apnesi olan insanların zayıflaması çok zor. İnsülin direnci de ortaya çıkıyor. Geceleri oksijen yeteri kadar gelmediği için zaten yakıtı çok az kullanıyorsun. Dolayısıyla sizin gibi hastaları zayıflatmak da dert. Ama uyku apnesini düzelttikten sonra, o bölgeyi rahatlattıktan sonra sizin insülin direncinizi, kilo vermenizi kolaylaştırmak çok daha hızlı oluyor, çok daha iyi oluyor. O yüzden buradaki amaç horlamanız ya da horladığınız için eşinizi, dostunuzu, ailenizi rahatsız ediyor olmanız değil. Bizim temel mücadelemiz uyku apnesi ve yaşınız daha çok genç. O yüzden bu sorunu muhakkak çözmemiz gerekiyor. Şu anda bile, normalde bile dururken genizinizdeki horuldamanın sesini duyuyoruz. Evet. Oradaki o direnci, sesin, havanın geçiş direncini hissediyoruz. Ayva yedi.